Komandu Jerál PNTL sei halo rekrutamentu ba membru foun hamutuk 200 tuir orsamentu ne'ebé alokadu. Komandante Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, Komisáriu Jerál Henrique da Costa informa asuntu ne'e ba jornalista sira hafoin hala'o enkontru ho Prezidente Repúblika iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, tersa-feira lokraik ne'e. Komisáriu Henrique relata, governu tau ona orsamentu hodi halo rekrutamentu ba membru polísia foun iha tinan 2024 ne'e, maibé molok halo rekrutamentu, komisaun sei prepara regra ruma atu bele implementa iha prosesu rekrutamentu. Sekretáriu ne'e osan ba hodi halo rekrutamentu ba polísia foun, maibé molok atu realiza ne'e, ita sei iha lai preparasaun, ita sei forma lai ita-nia komisaun, depois de ida-ne'e, ita haree mós ninia regra sé hodi oinsá ita bele implementa, tantu matéria sira ne'ebé ita prepara uluk ba iha ninia prosesu ne'e oinsá. Ne'ebé ita, depois de ne'e ita prepara ita-nia ekipa armada tiha, maka ita foin komunika fali ba Sua Exelénsia Ministru Interiór, para atu nune'e hodi hetan aprovasaun, tanba ida-ne'e ita sei la'ós hala'o mesak, mas tuir orientasaun de Sua Exelénsia Ministru Interiór ne'e katak ita sei presiza mós parseiru sira husi parte enjeñeiru nian hodi ajuda hodi halo rekrutamentu ida-ne'e. Mas ida-ne'e desizaun Sua Exelénsia Ministru Interiór nian. Mas orientasaun ne'ebé mak uluk ita simu ne'e hanesan ne'e. Para hodi hatudu neutralidade, imparsialidade nian iha ita-nia prosesu sira-ne'e. Tanba Portantu, iha joven barak mak entuziazmu tebes hakarak aplika iha prosesu rekrutamentu foun ba membru PNTL tinan ne'e. Ita hatene katak atu loke rekrutamentu ba iha forsa ka polísia ne'ebé, ita-nia joven sira barak entuziazmu tebes hakarak atu tama polísia forsa. Mas hakarak hatete katak atu tama polísia ka forsa ne'e la'ós dehan be prosesu ne'e baibain, ne'e liuhusi faze por faze. Dala ruma selesaun dokumentu remata tiha, depois mai tan fila fali ida médiku nian, ba tan fila fali akadémiku nian, saúde nian, tama tan fila fali. Ne'ebé dala ruma ninia prosesu ne'e sei naruk uitoan, maibé ita fiar katak nia prosesu ne'e sei di'ak, ita hetan ema ne'ebé maka kualidade atu nune'e dedika ninia an ba servisu instituisaun PNTL. Polísia ka forsa ne'e la'ós be atu buka ema atu buka servisu ne'e mak koloka ne'e mak lae. Mas tenke ema ne'e iha duni ninia hakarak dedika duni ninia an. Tanba wainhira ita servisu ne'e, ita sei hasoru ita-nia risku ne'e barak. Ita prontu para halo ida-ne'e ka lae. Sei rekruta hira ka? 200. 200 ne'e sufisiente no atu asegura ba iha seguransa? Atu sufisiente ka la sufisiente, ita haree kona-ba ita-nia orsamentu ne'ebé mak iha. Se ita-nia orsamentu ita tau ba iha 200, ita tenke halo tuir ne'e. Ita atu rekruta 300, ita foti osan ida para hodi selu tan fali 100. Depois ita atu lori sira ba halo formasaun ne'e, ne'ebé. Tanba ita halo rekrutamentu, primeiru ita haree kona-ba osan, segundu ita mós haree kona-ba fatin ne'ebé mak ita atu utiliza para halo formasaun nian. La'ós dehan fatin de'it, depois de fatin ita mós tenke haree. Reportajen Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.